Miyoibagi punsi kananasu tamba ngamde naknaramba pumba lapnakhiba ngaktani awaba nungaiba punsigi khongchatni Dada nongjabi thoglaadi nongchuba lepkhrani phajadra yengone yam toina thokpa nate uge harasu pak ugandaba mahausagi fajaba makhal amani karigino magi chamjaba matawsida aina asuk ngahuriba he adum yenglai do kaigino ngachik na thin greba khuna ama as na bada yadre to yengo sida chikhrine ayo yo ai kainom tawre awat pa amat hek laite ko nangi mai thong se koidana bi mai thong yeng la ro haibagum laiteng liba lirum gumba michna ani lam hen ba malang magi sana famoi riba uchal managum la basamlang piktak pachinbal aibo taseng na ngawan gi khalabra ai di nongjabi ni kanagumba amanadi aibo yeng ninglamgani matagi oi ninglamgani ko adubu nongjabi ai gidi haurakfam pantungfam leite yaifaba nang nongjabi ai gi khungul lirakano nang wagani